yazi abantu be-social media bazokumangaza mtshana. Not so long ago abakomnye untombi odidi wake wakhomenta into yoba kukho i-out angakhange ayivume because uthe xa jonga ii-pictures zayo wafika inxibe isikipha sika-Uncle Tops. So ndirisponde kule comment ke mna ukuba yeme sister xa kucaba undifuni ufuna ntoni ke kwipage yam fondini uthi uzokhomenta obubhanxa. Hayi responde kakuhle intombi endala uba no yona shem ayinangxaki nam because iyayazi uba ndiyatutsha. Qha inengxaki nomntu ondisapota to that point into yoba ade anxibe imerchandise yam because icacile uba uyazibhiliva ezinto ndizithethayo. If uyakhumbula ndiposte eso screenshot zange ndiresponde mos because ngqo ndothukile man. Hayi ke zafika i-Clever Blacks, she ate valid, this makes so much sense. Into angayivayo lo khange ndithi andiyiva mos le nto ithethwa apha qha I just cannot believe uba kukho abantu who think like this. Ndiqonda laa main character syndrome mos lena because you are so entitled. It's not enough into yoba wena ungasoze undisapote so neetshomi zakho nabantu associate nabo funeka bangandisapoti. Hayi enye ilevel yobugqwirha leyo because mna na picture yam foni ndibheyisa i-dating preference yam on whoever you choose to support. People like what they like for different reasons fonini. Who am I to say basoze ndijolele etsheni enxiba isikipha esibhalwe sebenza girl? But ke wethu guys kusemhlabeni apha maniyazi umntu akaze ungazirecruit ke ezinye izimenqa ezihotspotekayo xa kucaba le yakhe i-hater ayikho enough.